Elle s'allongeait sur la couche des heures molles, heures sans horloge des après-midi de l'été. Lourde, vieille, disait-elle, fatiguée, lasse d'une longue dure vie, sans le savoir, à sa tristesse pareille, pareille à celle où parfois je suis aujourd'hui. Entre les volets mi-clos, le soleil plongeait son rire de sa lame cherchant à effriter l'ombre. L'enfant, comme si ce moment n'était pas du monde le plus sérieux. Ses doigts avaient juste effleuré les feuillets de ces magazines qui racontaient alors l'histoire bleue et or des princesses aux robes de taffetas, beauté surnaturelle de ce qui, ici, n'existait pas, les intemporelles cours d'Europe. Enveloppée du parfum sucre et poivre, fleur du chèvrefeuille dont elle oignait son front, doucement, elle se laissait glisser entre les bras de qui vous entraîne au plus profond et plus loin que vous-même. Il fallait alors prêter l'oreille, entendre sa respiration voguer, sûre et légère, sur son frêle esquif, à l'assaut des vagues partir, franchir la brûlante frontière qui la séparerait pour toujours du souvenir. Enfin, après un moment court et long, comme peuvent en inventer les heures molles des après-midi de l'été, dans une suspension du souffle sentir qu'elle accostait au pays, ce pays le plus beau qu'au réveil je savais, elle aurait oublié. Car les heures pressaient dans la ritournelle des jours engloutis, le temps du mensonge, des instants entrechoqués, la bousculade, des rencontres manquées, refus et dérobades, la survie, la misère, des détails de nos vies innombrables, 20 moments de l'après. Rien, rien ne vaudrait jamais les heures où je rêvais du rêve de Marie, celle qui dormait.